Wiem, że szykujesz też nowe utwory, między innymi z twoim synem Xavierem. Co to będzie i kiedy to usłyszymy? No myślę, że niebawem. Na razie puściłem rozmowę ojca z córką, czyli jest tak z Eti. Zresztą mieliśmy wczoraj na koncercie w Kielcach okazję zaśpiewać to po raz pierwszy na żywo. Możesz już podejrzeć relacje w social media. A jeżeli chodzi o Xaviera, to będzie to utwór Falco, Out of the Dark. O tyle ważny utwór, że Xavier zaangażowany teraz bardzo społecznie. Najpierw ratowanie tego numeru, ale generalnie opowiadanie o tym, że nie wszystko, co wydaje się ludziom, jest na pozór proste, może być dla tego młodego człowieka bardzo trudne. Nie jest łatwo być synem Michała Wiśniewskiego. W ogóle niełatwo jest być synem, jak się okazuje, kiedy tata daje tylko wędkę, a nie podstawia rybę. I tak, nawet te osoby, które wydawałoby się, że mają sielskie życie, czasami są w większym cieniu niż te, które na co dzień narzekają. I dla Xavier miał taki moment i myślę, że Out of the Dark, wyjście z ciemności, to będzie taki też bardzo osobisty nasz numer. Fajnie, że dzieciaki chcą o tym publicznie mówić, obserwują mnie, mają prawo się nie odzywać, ale zawsze, kiedy ktoś mnie pyta, dlaczego ja tak na zewnątrz się uzewnętrzniam z problemami typu alkohol, długi i tak dalej, z bardzo prostego powodu, bo to pomaga innym. To nie jest w ogóle mój przypadek, żeby się czegoś wstydzić. Wstyd to kraść. Mówisz, że nie dałeś ryby, dałeś wędkę, ale ostatnio się Xavier pochwalił, że mieszka na swoim, razem z swoją dziewczyną. Czy kupiłeś, lub twoja była żona kupiła mieszkanie Xavierowi? Proszę Państwa, ja przez 3 ostatnie lata nie miałem, przez 11 lat nie miałem konta. Generalnie to jest trochę tak, że Xavier mieszka ze swoją miłością. Z tego, co wiem, ale to jakby nie głowy nie dam uciąć, w mieszkaniu, które należy do Werandy, czyli jego miłości, a nie do Xaviera, także nie kupuję. To jest jej mieszkanie, tak? I raczej nie sądzę, żebym musiał swoim dzieciom kupować mieszkania. Raczej wychodzę z założenia, że każdy z nich chce wszystko zbudować sobie od zera.